Sisimiuni arnaq januaari qiteqqusimalereersorli ujaarineqartoq 69-inik ukiulik Pauline Kleist suli nassaarineqanngilaq. Kajumissutiminnilli ujaaseqataasut silanillertaraluaqisoq ulloq manna tikillugu ujaasiuarsinnarput. Piffissap assigiinngitsup illoqarfiup iluani sapinngisamik tamakkerniarsaralugu ingerlannikuuarput. Nuna tamakkerlugu qimussimik sukkanniunneq Avannaata Qimussersui ukioq manna pissanngilaq. Taarsiulluguli kommunikkaartumik sukkanniulluni pissartanngorniuttoqartussanngornera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kuannersuit pillugu innuttaasunik ataatsimiititsisoqalerpat Naalakkersuisut siorasaarisoqarnikuunera pissutigalugu najunniaratik suli aalajangiusimavaat. Naak Naalakkersuisut peqataassappata sillimaniarneq eqqarsaatigalugu navianarnavianngitsoq politiinit oqaatigineqareeraluartoq. Naalakkersuisullu Kujataanut tikippata innuttaasut eqqissiviilliornissaat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortanit takorlooruminaatsinneqarpoq. Eqqissilluta inooqataavugut, kommunalbestyrelsimi Siumut gruppiani siulittaasoq Karla Egede Bisgaard taama ilaatigut oqarpoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq, Naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu avatangiisinut naalakkersuisoq kuannersuit pillugu innuttaasunut ataatsimiititsisoqalerpat peqataanianngillat. Sapaatip akunneratami siuliani siorasaarisoqarpoq. Politiilli Naalakkersuisut toqqissillutik ataatsimiititsisinnaasut oqariartuutiginikuuaat. Naalakkersuisut Kujataanut peqataannginniarnerat paasiuminaatsinneqarpoq. Inuiaqatigiit uagut oqartussaaqataaneq tusartikkusoqarpoq oqarlugu Naalakkersuisut. Tamakku atorfilitta tikeqattaarujussuartartareernikuupput. Borgernes interesser er meget brede. Kommune Kujallermilu illuatungiliuttut aamma pakatsisimaarput. Politimesteri arlerisaarisimani pillugu akornutissaqanngitsoq oqariartuuteqaraluartoq, Naalakkersuisut isummernera assut pakatsinnarpoq. Naalakkersuisuninngaanniit pisussaaffik. Aatsitassanut naalakkersuisup oqaasii naapertorlugit inuppassuit tusarniaatitsinermik ingerlatsisoqarnissaanut toqqissisimanngillat. Karla Egede Bisgaardilli tamanna ilisarisinnaanngilluinnarpaa. Naatsorsuutiginngilara uanga taama ajortigisumik pisoqassasoq. Naalakkersuisunut tikitseqartuartarpoq qulequttat allat aamma pineqaraangata aamma nalunngisakka malillugit eqqissisimasumik ataatsimiinneq ingerlanneqartarpoq. Unalu politimester aamma oqaatigereerlugu aarlerinanngilaq. Kujataani tusarniaanerit Narsarsuarmi tallimanngorpat aallartissapput. Taassuma saniatigut Qassiarsummi, Igalikumi, Narsami Qaqortumilu tusarniaasoqassalluni. Atorfilittat aatsitassarsioqatigiiffillu innuttaasunik ataatsimiititsereerpata Naalakkersuisut kingusinnerusukkut tusarniaaqqinnissartik naatsorsuutigaat. Tamannalu aamma paasiuminaatinneqarpoq. Taava suna suliariniarsarissagamikku atorfilittatik innuttaasunik oqaloqateqareersut. Taava nammineq kingusinnerusukkut alluarunik. Taava allatullu oqariartuuteqaqqissagunik. Taava suli innuttaasut eqqissisimannginnerulissapput. Aammalu Kujataani politikerit. Kujataanilu innuttaasut illoqarfinni nunaqarfinnilu imminnut ilisarisimasuummata eqqissiviilliortoqarnissaa Karla Egede Bisgaardip naatsorsuutiginngilaa. Eqqissilluta inooqataavugut aamma nalunngilarput suna saaffissaralugu arlaatigut susoqaraangat. Kisianni ataatsimiititsinermi eqqissiviilliortoqarnissaa uanga naatsorsuutiginngilara taanna pingaartigisoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen aallaavigalugu innuttaasut toqqissisimanatik saaffiginnittarsimapput. Karla Egede Bisgaard Narsamiippoq, taannali suli toqqissisimanngitsunik attavigineqanngilaq. Naamerluinnaq uanga tamakku pillugit attavigineqanngilanga, aamma uanga neriuppunga nammineq inuttut taamaateqassaaq eqqissiviilliortoqassanngilaq. Taava ulloq una uunga tunngasumik Kuannersuit pillugu innuttaasunut ataatsimiititsinerni Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen aamma avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane peqataasussaagaluarput. Naalakkersuisut ualilluinnaraa paasissutissiipput kuannersuit pillugu tusarniaatitsineq juunip aallaqqaataata tungaanut sivitsorneqartoq. Kuannersuit pillugit Narsami Qaqortumilu innuttaasunik ataatsimiititsinissat marlunnik amerlineqartut aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen T. Hammeken Holm paasissutissiivoq. Illoqarfinni marlunni taakkunani innuttaasunik ataasiaannarluni ataatsimiititsisoqarnissaa pilersaarutaasimagaluarpoq. Ataatsimiititsinernili innuttaasut kikkulluunniit peqataasinnaaqqullugit amerlineqartut pisortap nassuiaatigaa. Tassami inimi ataatsimi isersimasinnaasut affaannaat coronavirusi pillugu malittarisassat peqqutaallutik iseqqusaapput. Qaqortumi akunnittarfimmi februaarip arfineq-pingajuanni marloriarluni ataatsimiititsisoqassaaq, Narsamilu katersortarfimmi februaarip qulingiluaani aamma marloriarluni ataatsimiititsisoqassalluni. Angut 20-nik ukiulik politiinit ujaarineqartoq Nuummi Nuussuarmi eqqissiviilliortoqarneranut atatillugu politiinit tigusarineqarpoq. Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi Ammasumi inissinneqarsimasoq angut 20-nik ukiulik tallimanngornerup unnuaani qimaasoq politiinit nassaarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit taama paasissutissiipput. Angut 20-nik ukiulik Nuussuarmiittoq politiinit nassaarineqarpoq eqqissiviilliortoqarneranut atatillugu politiit aggersarneqarmata. Politiit ilanngullugu paasissutissiissutigaat angut ujaarineqartoq ajornaquteqanngitsumik tigusarineqarsimasoq pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfimmut utertinneqarluni. Januaari qiteqqusimalereersorli Sisimiuni arnaq ujaarineqartoq suli nassaarineqanngikkaluartoq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut sila nillertaraluaqisoq ulloq manna tikillugu ujaasiuarsinnarput. 69-inik ukiulik Pauline Kleist januaari qiteqqusimalereersoq ilaqutaasa attavigineq ajulerpaat ujaarineqarneralu politiit januaarip 19-ianni saqqummiuppaat. Uani niffarlukoqarami taava qaava tappinnga aamma misissorluarsinnaavara. Ujaasineq ullumikkumut suli kinguneqanngilaq. Kajumissutsiminnillu ujaasisut januaarip 21-ianili ujaaseqataapput ulluinnarni unnukkut katersuuteriarlutik ujaasiartortarlutik. Sapinngisamik ulluinnarni arfineq-marlunnik maani naapittarpugut. Taava sila ississusaa aamma apeqqutaalluni qanoq silamiitsigisinnaaneq aamma naatsorsoruminaattarnermik. Paaliup nassaarinissaa. Tamavitta taanna angorusoqarput iluunngarluta. Illoqarfiup annertunersaa ujaasiffigineqareerpoq. Illoqarfiullu assingani uani titartorneqarsimapput sumiiffiit maannamut ujaasiffigineqareersut. Suut pisuinnarluta qaammartartulerluta ujaasiffigaagut aammalu suut toortaaserluta ukkassinerulluta ujaasiffigaagut. Piffiit assigiinngitsut illoqarfiup iluani sapinngisamik tamakkerniarsaralugu ingerlannikuuarput. Ujaasinermi ataqatigiissaarisoqarpoq, taakkulu sumi ujaasisoqassanersoq aalajangertarpaat. Taava ataatsimoorluta tamavitta eqqartueqatigiittarpugut immaqa piffiit ataaseq marlulluunniit unnuk manna ujartuiffigissallutigit. Marlunngornermi unnukkut 20 sinnerlugit Issittoq Tuapannguit aamma Qeeqqip akornanni pisuttarfiup sinaa sivinganersaq ujaasiffigaat. Ajornanngikkaangat qulit aqqarngup tungaanut ingerlasinnaasarpugut. Soorunami ilaatigut unnuarsiortoqartarpugut biilinik angalasut ilaatigullu toortaaserlutik nivaatserlutillu angalasinnaasarput. Politiit ujaasinerat januaarip naalernerani unitsinneqarpoq. Politikommissærili Karl Jørgen Lennert Qanoruumi oqarpoq Pauline Kleistip sumiissimasinnaaneranik paasissutissat politiinut saaffiginnissutigineqaraangata tamatigut misissorneqarlutillu paasiniaaffigineqartartut erseqqissarpaalu suliaq unitsinneqanngitsoq. Paasissutissaasinnaasumik Paaliup sumiinneranik soorunalimi soqutigisorujussuussavarput paasisaqassalluta imaluunniit politiinut saaffiginninnikkut, qatserisarfimmut saaffiginninnikkut arlaatigulluunniit assorujussuaq kissaatigaarput naneqarnissaa. Sisimiuni ujaasisut ujaasilinnginnerminni utoqqaat ornittagaanni inneruulani unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut naapeqqaartarput. Ataqatigiissaarisuisalu oqaatigaat kikkulluunniit ujaaseqataarusuttut tikilluaqquneqartartut. Kalaallit Filmiliaa naatsuliaq Europami festivalit annerit ilaanni Finlandimi Tampere Filmfestivalimi takutinneqartussanngorpoq. Filmi taanna Kuannersuarni aatsitassarsiulersaarnermut tunngavoq. Filmiliaq In the Shadow of the Tuttupitsimik ateqarpoq Inuk Jørgensenilu ilitsersuisuulluni. Filmiliama Tampere Filmfestivalimi takutinneqarnissaa soorunami tulluusimaarutigeqaara. Europami festivalit annerit ilaanniippoq assigiinngitsutigullu periarfissiivoq. Filmilianullu naatsunut festivaliuvoq, naatsuliornerlu nuannaartorivara, taamatullu periarfissinneqarnera nuannaarutigeqaara, isumaqartorujussuuvoq, Inuk Jørgensen KNR-imut oqarpoq. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit filmiliami naatsumi minutsinik arfinilinnik sivisutigisumi sammineqarput. Inuk Jørgensen Narsamit aamma kingoqqisuuvoq Kuannersuillu pillugit pilersaarutit malinnaavigalugit. MT Højgaard International nunatsinni ilinniartunut inissianik Nuummi Qaqortumilu sanaartortussanngorpoq. Sanaartugassanut betongit ikkussugassat MT Højgaardip nammineq tunisassiorfiani Nuummiittumi suliarineqassapput. Nuummi aamma Kujataani illoqarfiit annersaanni Qaqortumi Namminersorlutik Oqartussat sullillugit ilinniartunut inissialiassat MT Højgaard Internationalip sanaartussavai. Qaqortumi inissiat quleriiaat katillugit 2300 kvadratmeterit missaannik angissusillit sanaartorneqassapput. Ilinniartunut inissiat assigiinngitsunik angissusillit 26-ussallutik. Nuummi inissiarsuit arfineq-marluk katillugit 9000 kvadratmeterit missaannik annertussusillit sananeqassapput. Assigiinngitsunik angissuseqartillugit ilinniartunut inissianut 82-inut agguarneqassallutik. Suliassamut akigititaq tamarmiusoq 260 millioner koruunit sinnerlugit annertussuseqarpoq. Nuna tamakkerlugu qimussumik sukkanniunneq Avannaata Qimussersui ukioq manna pissanngilaq. Taarsiulluguli kommunikkaartumik sukkanniulluni pissartanngorniuttoqartussanngorluni. Taama Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata siulittaasuat paasissutissiivoq. Kommunikkaartumik qimussersuit ulluni ukunani ingerlanneqassapput. Avannaata Kommuniani qimussimik sukkanniunneq Ilulissani marsip 27-ani ingerlanneqassaaq. Qimussit Avanersuarmiit Ilulissat tikillugu peqataasinnaassallutik. Kommuni Qeqertalimmi sukkanniutitsineq Qasigiannguani aprilip pingajuani ingerlanneqassaaq. Qeqqata Kommunianeersunut sukkanniutitsineq Sisimiuni aprilip qulinganni ingerlanneqassaaq. Kiisalu Kangiata Qimussersua Kulusummi marsip 20-anni ingerlanneqassalluni. Qimussimik sukkanniunnissat kommunikkaartumik aaqqissuuttariaqalerneri qimussertartut peqatigiiffiinit assigiinngitsumik qisuariarfigineqartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Johan Olsen oqarpoq. Aallarput massakkut takusinnaavara. Qimussimik sukkanniunnerit ukiorpassuanngortuni ima aallartittarput. Ukioq mannali coronavirusi pissutigalugu kommunikkaartumik ingerlanneqartussanngortut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit KNQK-mit januaarimi aalajangerneqarpoq. Ukioq manna Kalaallit Nunaata Qimussersui ingerlanneqartussaagaluarput. Coronali peqqutaalluni naalakkersuisunut allannguipput kommunit killeqarfiit qaangeqqusaajunnaarlutik. Kommuneqarfinni allaninngaanniit. Tamanna pissutigalugu siulersuisuunera ataatsimiillutik isumaqatigiipput. Kommunikkaartumik pissartanngorniutitsiniarlutik. Apuuppoq. Avannaata Qimussersui pisarnermisut ingerlanneqarsinnaannginnera qimussertartunit pakatsissutigineqarsimaqaaq. Peqatigiiffiit ataatsimut sukkanniuttussaagaluarput kiisami atornerlutik. Qangali takorluugaq naammasserusutarput naammassinngitsooratsigu pakatsisoqaqaaq. Sualummik qimussimik sukkanniuttartuutitsi. Qimussimik sukkanniunnerni peqataasartut piffissaq sivisooq atorlugu qimmiminnik sungiusaasarput. Taamaattumik. Taamaatinneqarmat pakatsipput. Ilami qilanaaraluaqigamik. Kommunikkaartumik qimussimik sukkanniutitsinissat qimussertartunit assigiinngitsunik isummerfigineqartoq KNQK-mi siulittaasoq nassuiaavoq. Pilersaarusiortoqarpoq. Nuannaajallattoqarpoq, qilanaartoqarpoq. Soorunami tamarmik taamaanngillat. Tamaasa isumaga eqqorlugu sulisinnaannginnatta aporfeqaratta. Kisianni sungiusaasoqarpoq. Tamanna aamma suliaq pimoorullugu aallartereerpaa tusaramikku una aaqqissuussaq. Kommunikkaartumik pissartanngorniutsitsinissat kattuffimmit malinnaavigineqassapput, taamatullu coronavirusi pissutigalugu maleruagassat, soorlu silami ataatsimoorsinnaasut 250-inut killiligaanera malinneqassalluni. Ukioq manna soorlu siornatigutut malinnaasut isiginnaariat ima amerlatigisinnaanngillat. Nunaqarfinni soorlu Kulusuk assersuutigalugu tassani ajornartorsiuteqartussaavallaanngillat. Ajornartorsiut malinnerusussaavoq illoqarfinni inuttakkaani. Nittartakkatigut malinnaasoqarsinnaanissaa aaqqissuunneqaleruttortoq KNQK-mi siulittaasoq nassuiaavoq. Isiginnaarut atorluarneqassaguni qinnuigalugit angerlarsimaffimmi isiginnaartoqarnerunissaa anguniarsaraarput. Misissuivugut. Tassani aamma atortorissaarutit soorlu GPS-it pissarsiariniarpugut. Aamma tassuuna isiginnaarutikkut aqqutaani sumut killinnertut takuneqarsinnaassammata. Qeqertarsuarmi aamma immikkut ittumik marsip 13-ianni unammititsisoqassasoq siulittaasoq aamma nassuiaavoq. Meeqqat aamma qimussimik sukkanniutsinneqassapput, taakku inersimasut pissartanngorniutinngilaat-taanni unammitinneqassapput. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Tassuugu aqagu silap qanoq innissaanik DMI-mit ilimasaarut Mikan Hansenip saqqummiutissavaa. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi malinnaavigisinnaavasi, unnuk naalluarisiuk.